Inizia anche il terzo set della giornata di Serie B del 7 marzo contro la TON Cavola. Treviso avanti 2-0 nel match. Dai adesso! Time out richiesto da 13 a 9. 16 a 11. Time out richiesto dalla Kioene. Si ripete, 16 a 11. Vincente la Kioene. Sul nastro arriva una doppia sostituzione Kioene: con il numero 33 esce Settanta, con il numero 20 entra Pistolato, con il numero 18 esce Pincerato, con il numero 14 entra Rinaldi. Teone al servizio. Alla battuta. Meggiolaro. Salute, atensione. E punto primi a Kioene. Ancora match point per Treviso. Ma xe tuta partita che sbagli.